Ferḥa, taneggarut-iw. Voilà. Nessaram ayen d-nexdem akken yeɛǧeb-awen. Nessaram diɣ ad nkemmel ar zdat. Tajmaɛt ma d-nejmeɛ si lebɛid, ad d-isdukkel yiwen umkan, après ad tuɣal d tajmaɛt. Voilà. Kul yiwen seg wacu tamnaḍt i d-iruḥ, wa n At Yanni, wa s lebɛid, après nejmeɛ-d akkin. Isdukkel-aɣ-d yiwen umkan. Akka, tajmaɛt. Ncallah. U ssarameɣ-ak, ncallah, ad d-tifrireḍ am akka i d-tifriren aṭas n widan irebḥen uqbel-ik. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas s teqbaylit. Tanemmirt daɣ hullan, hullan f listiqbal-nwen, Leqbayel-inu nekk udiɣ Tizi Wezzu, tanemmirt hullan, hullan. Daɣ sinemmer, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant l'association Tanenkart fell Brahim Idri d lɛayla-nnes. Fell-as, fell-as, awadem, neɣ inen aklini Allah, wa iknen daɣ ddunya, hal twac icebbeḥ aṭas, aṭas. As yemmut, lɛayla-nnes tqarru, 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 s wayen icebbeḥen. Tqarru s ṛṛeḥma, tqarru s Tanemmirt, tanemmirt. Farid Galaxy d yiwen gar les animateurs n Berbère TV, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. Ad k-fkeɣ awal. Bonsoir, azul. Wouh. Chaud, chaud, chaud. Voilà. En tout cas, merci. C'est un plaisir d'être là aujourd'hui à Tizi Ouzou pour ce concours de la chanson nationale en hommage à Brahim Izri. Brahim Izri, vous l'avez dit, Brahim Izri qui a fait beaucoup pour les autres. Brahim Izri qui a fait peu pour lui. Donc merci en tout cas ce soir pour Brahim Izri. Merci également, c'est important de le rappeler, merci à l'association Tarwa Gaya qui a fait beaucoup pour cet événement, je l'ai vu. Merci à Dahman, son président. Merci à Youssef. Merci à tous les membres bénévoles. Merci à toutes et à tous. Tanemmirt tameqqrant ula d keččini. Mass Bibi, président des membres du jury, yakk d l'animateur n Berbère TV. Diplôme d'honneur i s-ittunefken i Farid Galaxy. Tura ncunji Farid Galaxy, s-ifek Mass Itim. Zizet tɛedda deg ussan igerrzen, si 25 ama 28 dima deg ugagi nella. Nexdem yiwen usarag ɣef Brahim Izri, ɣef tudert n Brahim Izri. Nekka ɣer taddart n Brahim Izri, ad nesteṛḥem ɣef uẓekka-ines. Akken tella teḥḍer twacult-is, ama la presse ukli. Donc, ass-agi d 28, d ass n taggara, anda d-ffɣen les résultats, neɣ ad d-ffɣen asenqed n wid yufraren deg ccnayen-agi d-ttekkan. Mačči aṭas n lwilayat i yettekkan, mi ad nesḥassef aṭas imi xemsa lwilayat kan i yettekkan, akked tlata trebbaɛ si lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, ass-agi, anta lwilayat i d-yekkan? Tettekka lwilaya n Bwira, tettekka lwilaya n Tamanrasset, tettekka lwilaya n, aywa, lḥebs, tettekka lwilaya n Bwira, Tamanrasset, Wehran, Tizi Uzzu. Batna, Tizi Uzzu, tlata trebbaɛ. Donc, ass-agi newweḍ. I Bgayet ur tettekka ara? Ur tettekka ara Bgayet, ad nesḥassef aṭas mi tlata tezrigin ur tettekka ara Bgayet, ur neẓri ɣef wacu. Mi qabel, ncallah, nettemlil, ncallah, ad nḥaz akk lwilayat-nniḍen. Ma d agla ttawilat usiweḍ i ixuṣṣen, ad sen-d-nasuri ttawilat usiweḍ, i wakken ad nessiweḍ akk ar taggara Tizi Uzzu. Akken i k-d-nniɣ, ass-agi d ass n taggara, neɣ ass-agi ad tili twacult n Brahim Izri, neɣ ad d-nehder ciṭuḥ daɣen ɣef Brahim Izri. Xas akken mačči d ugad ad d-yefraren ara neckeṛ, umeɛna akka, d tajmilt. Ass-agi, ɣur-i, d ass yifen akk ussan di ddunit, axaṭer Brahim Izri d yiwen i d-ifkan aṭas leqder i ccna, i uẓawan.